Lamsogo Kokkhorangni Kokborok koktwmago ang Suporna, tinini koktwmarok wngkha. Uttar Pradesh ni Montri Okra Yogi Adityanath 2022 Bidhan Sabha chongmarini achukthaio Gorakhpur ni wngwi vote bachanai. 2022 bisini Uttar Pradesh chongmari wngnai bwskang 10 February ni simi 7 March 2022 salmari jora. Uttar Pradesh chongmario BJP ni wngwi 107 jon borokni bumung sakhlai rwjakha. Teliamura bwkhasteni swrwngnaijwk Thapui Molsom 14 January 2022 phar salni hor 8:30 tamani jorao naithothok swngcharno yakarwi kwlang thangkha. Bo Jampuijala James Higher Secondary rwngnokni swrwngnaijwk. Sal kisa swkang Thampui Molsom mungwi khoroksa rwng swrwngnaijwk Teliamura hathai kotoro malkhung accident wngjakmani. Bo Jampuijala James Higher Secondary rwngnokni swrwngnaijwk. Rwngnok kholopjakmani bagwi Thapui Molsom tei bini buma Gangaraio borokni nok Teliamurao phainai hwnwi kaisa malkhung kaui phailaimani jorao hathai kotoro malkhung philjagwi buma bwsa sak dukhu manlaikha. Boni yagulo sakham nogo twlangjakha. 14 January 2022 phar sal horni 8:40 tamani jorao Thampui Molsom hayungno yakarwi kwlang thangkha. Bini umor wngkha 13. Bureau Report, Kokkhorang. Bisi brumno 15 January salno National Army Day palaijago. Taklai bisio bo obo hai kheno National Army Day palaijakha. 15 January 1949 bisio British ni paithak Commander Chief General Francis Butcher Bharat haktorni naimwthangni Commandant no barja yapharwi kwlang thangmani. O salno rwgwi tini ni salo National Army Day palaijak tongo. Tabukni simi 23 January salno Netaji Subhash Chandra achaimani sal palaijaknai. Boni slai swkangbo Montri Bokhorok Narendra Modi Netaji Subhash Chandra achaimani salno Parakram sal hwnwi palaijak. Taklai 2022 bisi Republic Day 26 tarikni swkangno Netaji Subhash Chandra achaimani sal palaijaknai hwnwi sakha. Tripura hasteo corona positive case salbrum brumno bariwi tongo. Abo hai kheno pharsalo thangnai 24 hour ni bisingo kwtal khaiwi 946 borok corona positive manjakha tei khoroktham thwikha. Salsao corona hamwi bachakha khorok 170. Pharsalo positive case wngma bai West District o 376, South District o 38, North District o 17, Sipahijala District o 25, Khowai District o soi, Gomati District o 19, Dhalai District o 31, Unakoti District o 34 manjakha. Lai thangjak 4 January 2022 salmario Montri Bokhorok Narendra Modi Agartala Bir Bikram Airport ni kwtal terminal no chengsarwi romani. 15 January 2022 salmari cha salni simi Agartala Bir Bikram Airport ni kwtal tangjak terminal ni birkhung chalokjakha. 15 January 2022 salmari ni simi kwcham terminal no bo mwthakjagwi kwtal tangjak terminal o chalokjaknai hwnwi sakha. Birkhungni bisingo tongo Air India, Indigo, Fly Big birkhung. Chasalo Central Manthai Sokthai ni Montri Pratima Bhumik bo Bir Bikram Airport terminal o phai sokphaikha, bo bo birkhungo kanai hwnwi sakha. এই মাসের জানুয়ারি 4 তারিখে ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী করকমল দ্বারা এটার উদ্বোধন হয়েছে। তো আজকে 15 জানুয়ারি অপারেশন শুরু হয়েছে। তো আমি নিজেকে বহুত ভাগ্যশালী মনে করছি এবং যে অনুভূতিটা, সে একটা অন্য ধরনের অনুভূতি এটা অনুভব করছি যে আজকে আমাদের প্রথম যাত্রীরা আগরতলা এসছে কলকাতা থেকে ইন্ডিগো ফ্লাইটে। তো তাদেরকে রিসিভ করার সৌভাগ্য আমার হয়েছে এবং যারা এসছেন সবাইকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। আপনারা ইতিহাসের সাক্ষী রয়েছেন, আগরতলা ইন্টারন্যাশনাল এয়ারপোর্টের প্রথম যাত্রী আপনারা কলকাতা থেকে এসছেন। এবং আরেকটা বিষয়, আমার আজকে কোইন্সিডেন্টলি আমিও আজকে কলকাতা হয়ে মণিপুরে যাব। তো আমিও আজকে ইন্টারন্যাশনাল এয়ারপোর্টের প্রথম যে বিমানটা যাবে আগরতলা থেকে, সেটারও আমি যাত্রী রয়েছি। তো এটা একটা আনন্দের বিষয় এবং গর্বের বিষয়, গৌরবের বিষয়। আমাদের ছোট রাজ্য, যেটা আমরা একটা ছোট জায়গাতে আবদ্ধ ছিলাম, রেগার কাজ, আমাদের সোশ্যাল পেনশন, এই ধরনের কিছুর মধ্যে, যেটার মধ্যে আমরা আবদ্ধ ছিলাম, আজকে আমরা ইন্টারন্যাশনালের এয়ারপোর্টের যে অনুভূতিটা, 1200 প্যাসেঞ্জার একসঙ্গে আমরা এটাতে বসতে পারবে, যেতে পারবে এবং 5000-এর মতো যাত্রীকে আমরা এটার মধ্যে সুবিধা দিতে পারবো এবং এটাকে আরও বৃদ্ধি করার জন্য আরও ফান্ডিংয়ের ব্যবস্থা ভারত সরকার করে দিয়েছে। তো আজকে আমাদের রাজ্যের জন্য গর্বের বিষয় এবং বিশেষ করে ইন্টারন্যাশনাল এয়ারপোর্টের অপারেশনাল খুব তাড়াতাড়ি আমাদের শুরু হবে, যেটা গুয়াহাটি, আগরতলা ভায়া ঢাকা, চিটাগাং এবং ব্যাংকক। আমরা আশা করছি সেদিনটাও আমরা এইভাবে এসে সেটাকে উদযাপন করব। রাজ্যের জন্য একটা অন্য একটা পালক আমরা সেদিন আরও একটা পালক লাগবে রাজ্যের যে যোগাযোগ ব্যবস্থার মাধ্যমে। Phasalo Tripura naimwthang sebukrokni bagwi mobile bio toilet no chengsawi rwjakha. Director of Tripura Police ni barja manjak BS Yadav bana tisawi mobile bio toilet no chengsarwi rwkha. Director of Police BS Yadav sakha, naimwthang sebuk song samung khaimani kwbangma jagao khai khinani bagwi khithairok kwrwi wngma bai obo hai mobile bio toilet khlaijakha. Phasalo bana tisawi mobile bio toilet no chengsarwi rwkha BS Yadav. Bo teibo sakha, kwcham malkhungno bio toilet swnamjakha. Pandao naimwthang sebukni kwbangma officer rokbo phaiwi manjakbaikha. Tripura hasteo salbrum corona akarwi tongma nukjagwi tongo tei recovery bo wngwino tongo. Miya hangraini horo Chief Medical Officer rok thang malaiwi kha positive wngjak nukhungni nogo thangwi. তাইলে আপনার থেকে আপনার ফ্যামিলির মধ্যে, পরিবারের মধ্যে, অন্য কারোর মধ্যে কিন্তু এটা ছড়াইতো না আর কি। তো সেটাই আপনাদেরকে বলা। তো আপনি তো একটা বয়স্ক মানুষ আছেন, তো আপনি বুঝবেনও। তো বাড়ির মধ্যে কি আপনার লোক আছে আরো? অন্য লোক আছে। তো তারা আলাদাই থাকতেছে? আলাদা থাকে। আলাদা থাকে। তো আপনি খাওয়া দাওয়া কে করে? কে দেয় আর না? এই তো আমার স্ত্রী এনে দেয়, ওই ঘর থেকে করে এখানে এনে দেয়। ওইখানে করতে করে এখানে এনে দেয়, তারপরে আপনি নিয়ে খাইতে আসেন। Good, very good, খুব ভালো। আর এমনিতে মানে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন, যারা হাতের পরিষ্কার করা, স্যানিটাইজেশন করা, এগুলি করতে আছেন? স্যানিটাইজার সব ব্যবহার করতে। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। তাহলে এখন আবার আপনার কোনো অসুবিধা তো কিছু নাই? না, অসুবিধা কিছু। তো আমাদের হাসপাতালের থেকে লোক আইছিল আপনার কাছে? আইছিল, হ্যাঁ। আইছিল। তারপরে হলো, তারা কি কোনো ওষুধপত্র দিছে আপনারে? ওষুধ তো দিছে না তারা, তবে ওষুধের কথা কই গেছে, কি ব্যবহার করা যায়, কইলো যে জ্বর আইলে প্যারাসিটামল খাইবার লাগি, আর মাল্টিভিটামিন। মাল্টিভিটামিন। মানে প্যারাসিটামল, জ্বর আইলে প্যারাসিটামল খাইবেন, এমনি মাল্টিভিটামিন খাইবেন, আর কাশির জন্য? কাশির জন্য তো কিছু বেশি কাশি নাই? বেশি কাশি নাই। আচ্ছা। Chasalo Kanchanpuro BNPT eba Bru National Party of Tripura wngwi kaisa kwtal political party songchajakha. Bru Autonomous District Council no sanwi tei Bru Kokborok haste haphang bai gosiwi naharna wngthung. Amono karwibo juda juda Bru rokni sanmungno twiwi no borok political party ni naharmung hwnwi koktwma thumnai rokno sakha dolni achukphang tei tangphang. Jotono sari kaham, tini chini Bru ni keha party ta wngya chwng, bo media ni through ni chwng keha sikhlaimung yaphaio, bo chini party ni mungha Bru National Party of Tripura, BNPT. Hinkhe bo chini party ni keha chwng naisukmo chini demand point wngha, chwngbo keha ro Tripura hao jati Bru hiye siniyakmo dei chini Bru ni mungwi chwng keha Autonomous District Council separate khe chwngno swnamwi riyoknai mani chwng government theo appeal khaio. Hinkhe bo chwng saimani wngha keha Indian Constitution Sixth Schedule ni under o Article 2 44(2) boro o je suyakmani ni mote dingyo no chwng keha Autonomous District Council chwngno separate kheye Tripura Sarkar akhe Indian Sarkar chwngno swnamwi riyoni wngthok hingye chwng bo chini party ni through di chwng bo demand kheyo. Hingkhe sudur bo thokya chini demand wngha boni loge o chini Kaubru language no state level o chwngno recognize kheye riyanaima official babe o. Aboni khuiphiye chini je chwng Bru Bru hingye chwng sasakno porichoi rio, hingkhe bo chini porichoi mano chwng correction khe swnamnaima chwngno je ta o Reang hingye sinimo, tere bai ha Bru o chwngno correction kheye chwngno ri swnamnaima chwng bo appeal kheyo chini Tripura Sarkar akhe Indian Sarkar ni thingyo. Hingkhe boni loge o tre chini nangmo khe hma hingkhe chini Bru ni somaj no drawi tiyoknai man bo ye, akhe chini traditional, hingkhe chini culture, hingkhe chini bodimar no chwng drawi twisa twi man bo ye chwng tre sarkar ni thing chwng appeal kheyo chini BNPT. AMC ni bwkhaktwi koktwma kaham kasawi phaikha nurse rwng swrwngnairokni bagwi. Agartala Government Medical College ni bwkhaktwi sakhlai rwjakkha 195 kwtal job sakhlaimung. Oro tongo staff nurse 160, OT assistant no tongo 10 jon, radiography post 11 jon, lab technician no tongo soi jon tei data entry post o aat jon narwknai hwnwi. Tabuk swk jorani Kokborok koktwma aswk jorano, nirok chaywi naitongdi Kokkhorang.